Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan a Ruben iti Aurora, Isabela. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nadlawko ti panagbaliw ti asawak idi addaankamin iti uppat nga annak. Ket agtawen pay laeng iti 12 ti inauna nga anakmi. Bueno, papagayam, intay denggen ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Ruben ditoy dramatayo, Dear Mr. Lonely. Rabiin, Pilar. Maturogtan. Maturogka lattan. Agbuyaak pay ditoy cellphone ko. Itayka pay nga agbuybuya iti cellphone mo. Arakupenka man ketdi. Ibutanak man. Agat-arakka. Ay na. Nakainumak la bassit. Naggapuak ngamin idiay talon. Dayta ti diak kayat a pay-odmo. Ania? Nangngegmo ti imbagak. Ni, apay ngay, tinallikudannak metten. Maturogka ketdin. Agbuyaak pay ditoy cellphone ko. Mabayag kadi pay dayta lutlutuenyo, anakko? Mabiiten, Tatang. Mabisinkayo kadin? Wen ngarud. Masapaak ngamin a mapan idiay talon. Nagagetkayo a talaga, Tatang? Kasapulan a, anakko. Ay, wen gayam. Ti inayo ngay? Adda dita likud ti balay. Busy met. Ania? Inasitgak itay, ket inungtannak pay. Ania aya ti ar-aramidenna? Agselselpon manen. Ay, amangan no agbuybuya manen. Saan, adda met kasarsaritana. Ania? Kanayon nga adda kasaritana iti cellphone-na, Tatang. Ket no damagenmi, agunget met. Ala, bay-anyon, anakko. Kasaritakto ti inayo. Agsaritata koma, Pilar. Ibagam a dagus no ania ti ibagam. Apay kadi a kastaka metten? Ay, nagadu a dramam. Busy-ak. Busy-ka nga agselselpon? Saanak a buisbuisiten, Ruben. Ibagamon no ania dayta. Mabaybay-am sa metten ti buridekta. Nakadungdungriten. No masikuranka, di sikan ti mangpadigos. Adu ngarud ti trabahok idiay talon. Ken apay nga agungetka a dagus? Gapu ta makapaungetka! No awan importante nga ibagam, panawannak ditoy. Pilar, saanka koma met nga aglaaw a. Mabalinta met ti agsarita iti nasayaat. Ti laeng kayatko, saanmo koma met a baybay-an ti annakta. Nangruna dagiti dua, ta babassitda pay. Makapabuisitka! Ti kayatmo laeng ti masursurot. Aniat kayatmo a sawen? Maum-umaakon nga agaw-awir kadagiti annakta. Mabanbannogakon. Ngem diay ipagpagatangko kenka, agingga ita, dimo pay la nagatang. Pasensiaka koman. Awan pay ngarud kuarta a maigatang iti baro a cellphone-mo. Sinurotnak met ditoy taltalon, Nanang. Wen, anakko, kayatka koma a kasarita iti nasayaat. Sige ngarud, itugawyo pay. Nanang, kasla importante ti ibagayo a. Kayatka a kasarita ditoy. Ta diak kayat nga adda sabali a makangngeg. Ania kadi ti ibagayo, Nanang? Ammok a saanmo a mangmangngeg dagiti sayangguseng ditoy lugartayo. Nga ania? Nga adda kasinsinnarak ni Pilar idiay ili. Nanang. Saanak koma a mamatpati kadagiti sao-sao. Ngem kasla mamatiak, Ruben. Apay, Nanang? Nagdamdamagak met kadagiti annakyo. Ket naibagada nga agbabbabad met lattan ti inada iti cellphone-na. Sa ket adda kanayon kasarsaritana. Ti ammok, ket liwliwana laeng ti cellphone kalpasan ti trabahona. Ne, Pilar, aniat kayat a sawen dayta dadakkel a traveling bag? Sadino ti papanam? Ne, kunak man no napankan idiay talon. Adda nalipatak. Ti saludsodko ti sungbatam. Sadino ti papanam? Sumurotakon iti lalaki a makaited kaniak iti amin a kasapulak. Ania kadin ti ibagbagam? Pilar, Ar-aramidek met ti amin a kabaelak tapno maitedko amin a kasapulanyo. Saan a pudno dayta. Ultimo cellphone, dinak pay maigatangan. Awan pay ngarud kuartak ita. Bay-amon! Saanmo a panunoten dayta. Basta, nakabirokakon iti lalaki a makaited kaniak iti amin a magustuak ken kasapulak. Ket saannakon a malapdan. Mapanakon! Pangaasim, Pilar. Saanka a pumanaw. Ibatanak! Dinakon maigawid, uray aniat ar-aramidem! Pangaasim, Pilar. Saannak koma a panawan. Pangaasim. Ditaka man laengen! Makaumaka! Pilar! Ita man pay, pare, inawisnak nga uminum. Kayatko ti agbartak, Pare Lito. Sigud a no aw-awisenka nga uminum ket dimo kayat. Nasakit ti nakemko, pare. Nasakit. Ne, apayen, Pare Ruben? Pare, pinanawannakon ni Pilar. Ha? Ania ti kayatmo a sawen a pinanawannakan? Simmuroten iti sabali a lalaki. Ania? Pudno kadi dayta, Pare Ruben? Agpayso, pare. Nasakit a panunoten nga iti laksid ti adu a sakripisio, kastoy pay ti aramidenna kaniak. Sige, pare. Uminumta ngaruden. Uminumta, ta danggayanka iti marikriknam a sakit. Nakalutoka kadi, ading? Madamdama laeng bassit, Manong Ben. Amangan no agsardengakon nga agadal, Sara. Ay, saan a. Ikarigatanta latta ti ageskuela. Uray kayatko, ngem pimmanaw metten ni Nanang. Saanen a nagsubli. Ni Tatang, nabaybay-annan ti talonna. Ta kanayon met nga agbarbartek ti ar-aramidenna. Wen ngarud. Unay met ti kastoy a napasamak. Basol ni Nanang daytoy. Ala, saankan nga agsangit, ading. Naimbag laengen ta adda ni Lola a mangay-aywan kadagiti dua pay nga addingta. Wen ngarud, ni Lola Sitang itan ti kasla inatayo. Ben, Sara. Nabartek manen ni Tatang. Agidasarkayon ta mangantayon. Inaldaw met laengen a kasta ti obra ni Tatang, ti agbartek. Tatang, nabartekkayo manen. Iliwliwagko laeng ti sakit ti nakemko. Ket didak dildillawen no kayatyo a nasayaatkayo kaniak. Nasayaat ta nakariingkan, Ruben. Apay kadi, Nanang? Kayatka a kasarita iti nalapat. Ania kadi manen ti ibagayo? No awan ti maaramidanyo, mapankayo aglaba. Kalkalpasko a naglaba iti murengyo. Kaduak dagiti annakmo. No nalpasen ti trabahoyo, ay ket, iserayo ngaruden a tangiwatyo. Apay a kastaka met itan, anakko? Saanka met a sigud a kasta. Ammoyo no apay, Nanang. Ngem ipalubosmo kadi a dadaelen ti arak ti biagmo? Ti biagyo nga agama? Saan nga arak ti mangdadael iti biagko, Nanang. Daydiay a balangkantis nga asawak a. Maawatak ti riknam, anakko. Ammok a nasakit. Ngem nalpasen, napasamaken ti amin. Isu nga agbalawka koma. Kitaem dagiti uppat nga annakmo. Dakayo pay laeng ti makaammo kadakuada, Nanang. Ne, sika met, Pare Ruben. Adda ikkemmo a kaldero. Wen, Pare Lito. Tinuno a paltat. Pulotanta. Wow! Umunegka ngaruden, pare. Agyamanak, pare. Umayka. Tugawka. Agyamanak. Mo, pare. Iyawatmo ta kaldero. Inka ngarud gumatangen iti arak, a. Addan pulotanta. Kua ngamin, pare. Oh, apay, pare? Saanak a mabalin nga uminum iti araken. Ne, apay ngay? Gapgapuak iti doktor idi kalman. Gapu ta nalaus ti sakit ti tianko. Kimmaro gayam ti ulcerko gapu iti kanayonta a panaginum iti arak. Ah, kasta gayam. Diak pay kayat ti matay, pare. Isu a sardengakon ti arak. Kua, pare. Agtirtiritirak idi kalman iti sakit ti tianko. Ket diak kayaten a marikna daydiay a sakit. Diak kayaten ti uminum, pare. Isu a daytoy inyegmo a paltat, sidaek laengen. Ne, Ben, nakabisiklitaka met. Papanam? Kua, Tatang, mapanak iti car wash a pagub-obraak. Ania? Kayatmo a sawen, saankan nga agis-eskuela? Saanen, Tatang. Awan metten ti allowance-ko. Isu a nagtrabahoakon. Kua. Nasayaat met dayta a napanunotmo. Ni adingko laengen a Sara ti ageskuela. Siakon ti mangted iti balonna. Sige. Nasayaat dayta. Dakkelka metten. Mabalinmon ti agtrabaho. Sige, panawankayon, Tatang. Ammok a mapankayo man agbirok iti kaduayo nga aginum. Ne, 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 ne. Sidsidirennak kadi? Gapu ta addan trabahom? Saan, Tatang. Saanka a mabalin a sidiren ta amaka. Nay, Nanang. Ay. Agbalbalsigkayo met iti kayo. Wen, tapno adda pagsungrodmi, naibus ngaminen ti LPG. Apay ngay a diyo insakada? Awan metten ti maisakada, anakko. Adda met sueldo ni Ben iti car-washan. Ket no isu met ti gatgatang iti sidaentayo, ken dadduma pay a kasapulan iti kusina. Ni Benen ti nangibaklay iti responsibilidadmo kas ama, manipud idi agbarbartek laengen ti ar-aramidem. Maawatandak koma met, Nanang. Nabayagen a maaw-awatandaka, anakko. Dakami kadagiti annakmo. Tallo a tawenen ti napalabas manipud pinanawannakami ni Pilar. Ay, kasla kaano laeng idi. Ngem ita, nakailiwliwagakon iti sakit ti nakamko. Ay, naimbag laengen ta mannakaawat ni Nanang ken nasingpet dagiti annakko. Ket gapu iti dayta, in-inutak a nakaamiris. Ket ita, agtitinnulongkamin iti trabaho. Tatang! Ne, sika met gayam, Sara, anak. Wen, Tatang. O, sige, panawankayo pay. Ne, mabiit laeng, anak. Likliklikannak kadi? Ha? Kua? Saan? Madlawko ngamin, anak. Nagbalbaliwakon, anak. Saanka koman nga umad-adayo pay kaniak. Saan met, Tatang. Kayatko, no adda parikut, ibagam laeng kaniak. Tatang? Kas makitam met, nagbalbaliwakon. Isu a didak koma liklikan, anakko. Ruben, rabiin, dika kadi pay maturog? Saanak pay a makaturog, Nanang. Ammok, pampanunotem ni Pilar. Nanang, kasla subsubukennak dagiti paspasamak. Idi nakaro ti sakit ti nakamko, saan a pulos a nagpakpakita ni Pilar. Ngem ita ta nagsublin, kanayonna a sarungkaran ni Sara idiay pagadalanda. Kasaritam ni Pilar a, anakko. Nanang, kasla diak kabaelan ti mangsango kenkuana. Sanguem, ta no saanmo a sanguen, agnanayon a saan nga agtalna ti panunotmo. Agyamanak ta sinangonak met laengen, Ruben. Nasken laeng, Pilar. Ania ti kayatmo a mapasamak ita? Pakawanennak koma. Kayatkon ti agsubli kenka ken kadagiti annakta. Ania? Kasta kadi kalaka kenka ti amin? Kalpasan ti panangpanawmo kadakami? Ammok a narigatnak a mapakawan. Dakkel a biddutko nga insukatka gapu iti kuarta. Kameng met gayam ti maysa a sindikato ti lalaki a simmurotak. Ket nakabalud itan. Isu a napanunotmo ti agsubli kadakami. Kasta kadi? Adu a panagsagaba ti napasarak idiay Manila, Ruben. Nagbiddutak. Nagdakkel ti nagdumaanyo. Kanayonak idi a kabkabilen. Ngem nalabit, dusak daytoyen gapu iti panangpanawko kenka. Ammom kadi a dandanik nabaybay-an ti bagik ken dagiti annakta gapu iti inaramidmo? Ammok, ta naistoria amin kaniak ni Sara. No kasta, denggem ngarud ti ibagak kenka. Ruben. Napakawankan, Pilar. Ngem saanna a kayat a sawen a makasinublianak manen kenka. Ruben, ikkannak koma pay iti maysa a gundaway. Pangngaasim. Pasensiakan. Ngem awanen ti mariknak a panagayat kenka, Pilar. Awanen. Isu a pasensiakan. Gapu ta awanen ti panagayatko kenka. Ania ti ibagayo, Tatang? Pasensiakan, anakko, no saanko a mapatgan ti kiddawyo. Tatang? No pay kasta, nawaya ti inayo a mangsarungkar kadakayo. Ngem ketdi, diak kayaten nga agsinnubliankami pay. Saankayo met a mabalin a piliten, Tatang? Agyamanak no maawatannak, anak. Ammoyo no ania dagiti paspasamak. Wen, Tatang. Ket agyamanak kenka, anakko. Nakaamirisak gapu iti panagtrabtrabahom. Daydiay, naamirisko a rumbeng laeng nga agtrabahoak para kadakayo nga annakko. Awan ngamin sabali nga agtrabaho idi, Tatang. Isu a kapilitan a nagtrabahoak. Banag a dayawek kenka, anakko. Agyamanak, ta nasingpet ken nagagetka nga anakko. Ket dakayon ti ipamaysak ita. Kasta metten ni Nanang, gapu ta bumaketen. Saankon nga inaklon pay ti asawak iti panagsublina kaniak, Mr. Lonely, gapu ta napukaw a namimpinsan ti riknak kenkuana. Nupay kasta, saanko met nga inikkat ti karbenganna kadagiti annakmi. Nawaya latta a mangsarungkar kadakuada ken mangted iti suportana kadakuada. Ta uray ania ti aramidek, saankon a maisubli ti sigud a panagayatko kenkuana. Rumbeng kadi ti inaramidko? Toy pagayammo, Ruben. Agyamanak, pagayam Ruben, iti inka panangipatulod iti pakasaritaam. Ket saan a siak ti makaibaga no husto wenno saan ti pangngeddengmo. Gapu ta sika ti makaammo iti dayta. Ngem ketdi, ikkam met ti bagim iti gundaway nga agpanunot a naimbag. Saanmo nga iserra ti ruangan ta pusom para iti asawam. Bueno, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Ruben iti Aurora, Isabela. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Marilyn Masidman, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.